Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Правительство пуҫлӑхӗ Кӳкеҫпе Шупашкарти туса пӗтереймен ача сачӗсене ҫитсе курчӗ. Строительсемпе пуҫланӑ объектсене вӗҫлемелли ҫул-йӗре сӳтсе яврӗ. Чӑваш Ене хӑнана ачасем питӗ кӑмӑллакан телесӑнарсем Хрюшӑпа Степаша тата Филя килчӗҫ. Вӗсем хулари пӗчӗк пациентсемпе тӗл пулчӗҫ. Самар чӑвашӗсем авалхи йӑла-йӗркене хисеплесе чӳклеме уявӗ ирттерчӗҫ, йӑхташӗсене савӑнтарчӗҫ. Малти кая Кайри Мала Каварӑш Шупашкар районӗнче тӳрре тухрӗ. Кӳкеҫре чӑн малтан ҫӗклеме пуҫланӑ ача-пӑча садне Ҫӗнӗ ҫул умӗн раштавӑн 20-мӗшӗнче уҫмалла. Паян йывӑр шӑпаллӑ садиксен ӗҫ-хӗлӗпе паллашма Иван Моторин премьер-министр, вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов тата Шупашкар сити-менеджерӗ Алексей Ладыков тухрӗҫ. Чӑваш правительствин харӑсах виҫӗ ҫӑпанӗ шӑтать. Шкул умӗнхи пӗлӳ паракан ача-пӑча учрежденийӗсене 2011 ҫултах никӗсленӗ. Анчах вӗсем хальччен те ачасене йышӑнаймаҫҫӗ. Кӳкеҫри садик 240 пепкене йышӑнма пултарать. Кӳкеҫри объект пирки калас пулсассӑн, ӑна чи малтан тума пуҫланӑ объектсенчен пӗри. Пӗлетӗр ӗнтӗ ун чухне проектсем те хавша пулнӑ. Строительсем те лайӑххисем те парӑнас кашни ҫыннах уйрӑмах пирӗн ӗнтӗ сӑмах ҫинче. Ҫавӑнпа та халь парӑнасран эпир хӑтӑлнӑ, унта парӑнас ӗҫлеме ҫӗнӗ подрядчик килнӗ, ҫавӑнпа та шанатпӑр, вӑл паян куртӑр ӗнтӗ халӑх нумай, ӗҫлекенсем нумай. Ҫак ҫитес вӑхӑтра ҫӗн ҫулччен ку объекта хута яма майсем пур. Шупашкарти Эгер бульварӗнче те ӗҫсем чаплах мар. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен унта ача сасси илтӗнмелле пулнӑ. Проекта йышӑннӑ Монстрит организаци чӳк уйӑхӗ вӗҫленеспе ҫеҫ ачасем валли ҫак учреждение парнелеме палӑртнӑ. Унта халь хатӗрсене хуҫалӑхри блоксене вырнаҫтарса хута яраҫҫӗ. Шалти тирпейлев ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Тӑхӑр ушкӑнра 220 ачана йышӑнма пултаракан тепӗр садике те раштав уйӑхӗнче хӑйӗн алӑкӗсене уҫасшӑн. Кунта кантӑксене улӑштарнӑ, учреждени тулашне капӑрлатнӑ. Муркаш районӗнче, Шупашкар районӗнче икӗ ача сачӗ пирӗн тахҫанах пуҫланнӑскерсем вӗҫленмен. Куна кӑҫал паянхи кун калама пултаратпӑр, кӑҫалхи ҫул ӗҫлеме майсем пур. Анчах та татса паман ыйтусем те пур-ха ӗнтӗ. Ку халь кунта тӑратпӑр ӗнтӗ тепӗр ача сачӗ бульвар юности. Кунта йывӑртарах самантсем сиксе тухрӗҫ. Паян тӗллев лартатпӑр ҫак татса паман ыйтусене татса пама. Уйрӑмах хула администрацине ыйтатпӑр ӗнтӗ кунта ҫӗнӗ подрядчиксене пулӑшма, ҫӗнӗ рабочисене тивӗҫ хутшӑнтарма. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр ҫак уйӑх хушшинче нумай ӗҫе туса ача садне йӗркеллӗ, пахалӑхпа хута яма майсем пур паянхи куна. Чӑваш министрӗсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин чӗлхепе пустуй параппан ҫапма вӑхӑт юлмарӗ. Сире пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Ҫӗнӗ ҫулччен ку садиксене хӑть мӗнле пулсан та уҫмалла терӗ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров, Республика. Ырӑ каҫ пултӑр ачасем передачӑн телеҫӑлтӑрӗсем Чӑваш Енре хӑнара. Хрюша, Филя тата Степашка республикӑри ача-пӑча клиника больницин пӗчӗк пациенчӗсене пысӑк савӑнӑҫ парнелерӗҫ. Кунашкал терапин ӑнӑҫлӑхӗ пирки Елизавета Зайцева каласа парӗ. Физкультурӑпа тата спортпа туслӑ пулни сывлӑха ҫирӗплетет ҫеҫ мар, кӑмӑл-туйӑма та ҫӗклет теҫҫӗ пӗчӗк пациентсем. Юратнӑ сӑнарсене курсан ачасем хӑйсен савӑнӑҫне ниҫта пытараймарӗҫ. Унччен ачасем телеҫӑлтӑрсене телевизорпа кӑна курнӑ-ха. Халӗ вара вӗсемпе калаҫса курма, вӗсене тытса пӑхма тата юратнӑ сӑнарсемпе сӑн ӳкерӗнме те май пулчӗ. Ку вара пӗр-пӗр процедурӑран та ӑнӑҫлӑрах пулчӗ. Пӗчӗкскерсем Хрюшӑна, Фильӑна тата Степашкӑна юрӑ юрласа савӑнтарчӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем хӑйсем сывалнине ҫирӗплетрӗҫ. Я хочу построить дом, чтоб окошко было в нем. Артистсене сӗтел айӗнче ӗҫлеме пӗрре те ҫӑмӑл мар иккен. Хӑш чухне ларма хӗсӗк, тепӗр чухне вара икӗ роль таранах выляма тивет. Хрюша ашкӑнчӑк пулнине пурте лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ун сӑнарне вылякан, сӗтел айӗнче ларакан Андрей Удалов артист каланӑ тӑрӑх, пурнӑҫра вара вӑл лӑпкӑ ҫын. Хрюша, Филя тата Степашка пушӑ алӑпа килмен. Пӗчӗкскерсене парнесемпе савӑнтарчӗҫ, хӑйне евӗрлӗ ӑшӑ кӑмӑл-туйӑм парнелерӗҫ. Мана питӗ килӗшрӗ. Мана эп савӑнтӑмӑр. Хрюшкӑна, Степашкӑна телевизорпа курнӑччӗ, ахаль чӗрӗлле. Куртӑм. Ну, ӗнтӗ пирӗншӗн ку питӗ пысӑк савӑнӑҫ ӗнтӗ эпир. Телевизорпа курнипа кӑна халь чӗрӗлле куртӑмӑр. Ну, ачасене питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ ку. Вӗсем ҫӗрӗпе кӗтрӗҫ вӗсене. Ун пеккисене пысӑк. Мӗнле каламалла? Пысӑк савӑнӑҫ пулчӗ вӑл пирӗншӗн те, ачасемшӗн те. Пульниципе сипленипе кӑна мар, тата эмел ӗҫнипе кӑна мар, вот ачасене ку кӑмӑл ҫулӑм ӗҫлет темелле, вот питӗ сывалма пулӑшать кун пек. Ҫавӑн пек килсе кайни питӗ кӑмӑла каять, ҫавӑн пек килсен татах лайӑхрахчӗ та. Ачасем вара ҫак куна нихӑҫан та манмӗҫ. Сенкер экран ҫинче телеҫӑлтӑрсем хӑнана килни ӗмӗтсем пурнӑҫланнине тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Халӗ вара вӗсем хӑвӑртрах сывалма ӗмӗтленеҫҫӗ. Ачасене сывлӑх валли пысӑк лайӑх эмоцисем кирлӗ. Ҫавӑнпа ҫавӑн пек артистсем килнӗ чухне ҫав эмоцисем питӗ лайӑх сивленме май параҫҫӗ. Анатолий Александрович каланӑ тӑрӑх, больницӑра кунашкал пысӑк савӑнӑҫ ачасем валли татах та пулӗ. Пӗчӗк пациентсене тимлӗх уйӑрни тата ӑшӑ кӑмӑл-туйӑм парнелени питӗ пӗлтерӗшлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Чӑваш литературипе культуришӗн черетлӗ паллӑ пулӑм. Николай Кушманов пултаруллӑ поэт 65 ҫул тултарчӗ. Ӑна халалласа Наци библиотекинче литература каҫӗ иртрӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗн чыславне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе курчӗ. Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче чӑвашӑн нумай мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗ ӳссе сумлӑ ҫын пулнӑ. Чаплӑ поэт, куҫаруҫӑ, Раҫҫей писательсен союзӗн членӗ Николай Кушманов та кунтанах. Шупашкарти строительство техникумӗпе Чӑваш патшалӑх университетӗнчен вӗренсе тухса кам кӑна пулса ӗҫлемен пулӗ. Унӑн пӗрремӗш сӑввисем вара тӑван районӑн пичетӗнче тата республика хаҫат-журналӗсенче ҫитмӗлмӗш ҫулсен вӗҫӗнче кун ҫути курма пуҫланӑ. Хӑйӗн хайлавӗсенче Николай Константинович ытларах ялти пурнӑҫа, ҫут ҫанталӑк илемне сӑнласа кӑтартнӑ. Халӑх пурнӑҫӗ ӑна ҫывӑх. Тӑван ялӗ вӑл, Турхан ялӗ вӑл республикипех паллӑ. Вӑл Кокелӗн тӑван ялӗ. Вот вӑл Кокеле халалласа, халалласа кӑна мар, Кокель пурнӑҫӗ ҫинчен пысӑк калӑплӑ поэма ҫырса кӑларчӗ. Ку вӑл Турханшӑн кӑна мар, пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн сӑваплӑ ӗҫ. Халӗ вӑл ӗҫлет-ха, халь вӑйпитти вӑл, пӑхма та ҫамрӑк, ӑна никам та ҫак ҫулла тесе каламасть. Эпир пӗр ҫултисем эпир. Вӑл ялан кӑмӑллӑ, нихҫан та ҫынпа эпӗ ӑна вӑл ялан кӑмӑллӑ ҫавӑнпа сӑввисем те ҫынна хисепленине кура сӑввисем те ҫавӑн пек унӑн ырӑ кӑмӑллӑ. Литература каҫӗнче Кушманова халалласа калӑпланӑ «Иксӗлми талант» кӗнекесен куравӗпе паллашма та май пулчӗ. Юлашки ҫулсенче поэт куҫару ӗҫне нумай вӑхӑт уйӑрать. Вӑл Библин авалхи саккунсен халалӗ, Псалтырь, Иов кӗнеки тата чылай хайлава чӑвашла сӑвӑласа куҫарнӑ. Юлашки ҫулсенче малтан ӗҫлерӗм ӗнтӗ хӗвелтухӑҫ поэзийӗпе. Омар Хайям кӗнекине куҫартӑм. Узбексене эпосне куҫаратӑп. Пӗрремӗш томне халь куҫарса пӗтертӗм. Пӗрремӗш пайне халь сӑмахран пӗрремӗш томӗ. Халь иккӗмӗш томӗпе ӗҫлетӗп. Малашне те Николай Кушманов куҫару ӗҫӗпе пикенсех тӑрӑшас кӑмӑллӑ. Литература каҫне поэтӑн пултарулӑхӗпе паллашма килнисем хушшинче поэтӑн сӑввисене илемлӗн вулакансем те пулчӗҫ. Кӗҫ ял енчен ҫывхарчӗ хӑвӑрт вӑл кӗтнӗ ҫын. Хӑй шур тумпа, ах, шух чӗри, ӑна та тӑвӑр, сиксе тухас пекех тапать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Рябчиков. Самар тӑрӑхне чӑвашсем ирӗклӗрех ҫӗрсем шыраса 17-мӗш ӗмӗрте куҫса кайнӑ. Хальхи вӑхӑтра унта 100 000 ытла чӑваш пурӑнать. Ӑсчахсем Самар чӑвашсем хамӑр йӑласене республикӑмӑртипе танлаштарсан лайӑхрах сыхласа хӑварнине палӑртаҫҫӗ. Тинтерех аякри тӑванӑмӑрсем Чӳклеме уявне анлӑн паллӑ турӗҫ. Ун пирки Чӑваш наци конгресӗн пресс-служби хатӗрленӗ сюжетра тӗплӗнрех. Паянхи куна йӑхташсене Самар енӗн наципе культура автономийӗ тата Тольяттири вырӑнти чӑвашсем пӗрлӗхӗ пӗрлештереҫҫӗ. Уйрӑмах вӗсем ҫамрӑксемпе лайӑх ӗҫлени сисӗнет. Самар хулинчи 80-мӗш шкулта вырсарни шкулӗнче чӑваш ачисем хамӑр культурӑпа паллашаҫҫӗ тата чӗлхене вӗренеҫҫӗ, тӗрлӗ уявра та хастар. Кӑҫалхи чӳклемене пирӗн йӑхташӑмӑрсем Сергиевск ялӗнче йӗркелеме шутланӑ. Вӗсем ЧНК хастарӗсене те хӑйсен уявне йыхравланӑ. Сергиевск пысӑк ял, вӑл район центрӗ шутланать, хула пекех сарӑлса выртать. Шел те, районта чӑн чӑваш ялӗ иккӗ ҫеҫ – Хурамалли Тӗлек тата Кив Якаль. Ирпе ирех культура керменне чӳк уявне ирттерме Самар тӑрӑхӗнчи чӑвашсем пуҫтарӑна пуҫларӗҫ. Кунти фойере кӗр мӑнтӑрӗ курав йӗркеленӗ. Унта вырӑнти ӑстасем хӑйсен ӗҫӗсене тӑратнӑ. Кӗрхи сӑра праздник ӗнтӗ вӑл, чӳклеме. Ӗҫ пӗтернӗ ятпе, уборкӑсам пӗтернӗ ятпе, ҫак тыр-пулӑ лайӑх туса илнӗ ятпа ҫак чӳклеме праздникне туса ирттерме ялсенче тӑрӑшнӑ. Самар ен чӑвашӗсем анатри чӑвашсем. Вӗсен йӑли-йӗрки те анатрисен евӗр. Апат-ҫимӗҫне, шӑрттанне, кукӑльне анатрисем пекех хатӗрлеҫҫӗ. Акӑ ҫакӑ чӑвашсен мӗнне, блюдине, шӑрттанне ҫисе пӑхӑр-ха. Тавтапуҫ. Чӳк кӗллине Чӗмпӗртен тӑваттӑмӗш ҫул ятарласа чӗнсе илекен мӑчавар Александр Пешнер терчӗ. Эсӗр ҫырнӑ йӑла-йӗркерен пӑрӑнман тепӗр. Эпӗр ӑна хытӑ тытнӑ. Ӗлӗк чӑвашсем уявсене мӗнлерех ирттернине 86-ри Мария Цыганова питӗ лайӑх астӑвать. Вӑл каласа панисене ҫырса илес пулсан пӗр кӗнекене те вырнаҫтарма ҫук. Хай кӑтартрӗҫ вӗт ака, мӗнле акаҫҫӗ, мӗнле выраҫҫӗ, мӗнле ҫапаҫҫӗ, веҫ кӑтартрӗҫ. Ҫавсем пурте ҫавсем тӗрӗс. Ҫапла тӑваттӑмӑр. Ун чухне машинӑсем, тракторсем пулман. Лашапала, вӑкӑрпала алаттӑмӑрччӗ. Эпӗ те эпӗ пӗчӗкки пулсан та манран кӗҫӗн 29-мӗш ҫулхи акапуҫ тытатчӗ. Ку уявра пире мӗн савӑнтарчӗ-ха? Паллах, аслисемпе пӗрле ҫамрӑксем те сцена ҫине тухни, хамӑр йӑла-йӗркерен айккинче юлманни хавхалантарчӗ. Чӑваш наци конгресӗн президиум пайташӗсем Эдуард Бахмисовпа Зинаида Воронова Самар чӑвашсене уявпа саламларӗҫ, конгресӑн хисеп хучӗсемпе кунти хастарсене чысларӗҫ. Зоя Яковлева, Игорь Поручиков, Республика. Чӑваш спортсменӗсем Раҫҫей шайӗнче тӑтӑшах ӳсӗмсем тӑваҫҫӗ. Тинтерех самбо тата армспорт енӗпе иртнӗ тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче пилӗк чӑваш хӗрӗ ҫӗнтерӳ пьедесталӗ ҫине хӑпарчӗҫ. Вӗсене чысласа Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Мельников тӗлпулу ирттерчӗ. Шупашкарти самбо тата дзюдо шкулӗн вӗренекенӗсем пӗр ӑмӑртуран та медальсӗр таврӑнмаҫҫӗ. Кӑнтӑр Корейӑран Сеул хулинче самбо енӗпе иртнӗ тӗнче чемпионатӗнче те чӑваш кӗрешӳҫисем хӑйсене маттур кӑтартнӑ. Эдера Лаврентьевӑпа Вера Латкова ылтӑн медальсем, Наталья Степанова кӗмӗл медаль ҫӗнсе илнӗ. Хӗрсем ҫак ӑмӑртӑва сакӑр уйӑх хатӗрленӗ. Раҫҫейри хӗрарӑмсем хушшинче иртнӗ чемпионатра Эдера чӗркуҫҫине амантнӑ пулнӑ. Халӗ вӑл ӑна сиплеме каять. Кӑҫал вӑл юлашки ҫул юниорсем хушшинче кӗрешет. Малалла та пысӑк ӑнӑҫусемшӗн тӑрӑшӗ. Южный Корейинче йывӑртарах пулчӗ. Соперниксем пулчӗҫ армянка и монголка. В финале монголкӑпа ҫапӑҫрӑм. Ну, йывӑр пулчӗ. Тӗлпулӑва армспортра палӑрма ӗлкӗрнӗ Олеся Игнатьевӑпа Эльмира Алеевӑна та чысларӗҫ. Вӗсем Литвара иртнӗ тӗнче чемпионатӗнчен кӗмӗл тата бронза медальсемпе таврӑннӑ. Республика тата Раҫҫей чысне хӳтӗленӗ пур спортсменкӑсемпе вӗсен тренерӗсене сертификатсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Екатерина Абрамова, Сергей Рябчиков. Эпӗ вара ҫакӑнпа сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.